Helo, Hywel Griffith yma, prif gogydd a perchenog o Beach House Restaurant yma yn Oxwich. A heddiw, dwi am goginio souffle bara brith gyda saws, siocled a te. So, i ddechrau fo, dwi am bobi bara brith llawn, a wedyn da ni am droio i souffle yn diwedd. Da ni am adio dŵr gyda te. Just te cyffredin, ond bod o'n eitha cry. A ni'n am ferwi hwnna. A wedyn da ni am gorchuddio y raisins gyda fo. Unwaith mae'r te wedi dofynu i ferwi, da ni am defnyddio gogor, just i tynnu'r dail te allan. Ni, just gorchuddio'r ffrwythau. A dan ni am adael hwnna dros nos wan. Jyst gadael oeri a jyst gadael nhw signo'r te i gyd mewn fel bod ni'n cael blas mewn yn y bara brith. A wrth gwrs, mae gennym fi rei i wneud yn barod. Yn fy ma. Mae'n wneud bara brith actually really hawdd. So ni'n gadael y te, gadael y dŵr mewn gyda'r ffrwythau. Ond fel ti'n gweld, maen nhw wedi signo rhan fwy o'r te fyny. Mewn at y ffrwystha, gynnu space cymysg. Un wy. Siwgr brown tywyll. A blawd hunan godi. Y cwbl dwi am wneud, cymysgu bob dim efo'i gilydd. Fel mae o'n dod â defnydd gilydd, da ni jyst am adio y llefrith. Neu siŵr bod ni'n cymysgu fo gyd yn dda. O. Wrth gwrs, fedrwch chi wneud hwn yn y peiriant, ond mae mor hawdd. Dwi'm yn credu fod angen. Yr un cwbl sgynhyrchu yma ydy tin ar y gwar pobi. Dwi wedi rhoi papur greaseproof mewn. Cwbl da ni am wneud ydy codi y cymysg. Alright. Da ni am rhoi hwn yn y popty wan, 160 gradd, a gymeitho rhyw awr a hanner, ella awr 40. Rwy'n ni just checio fo fel da ni'n mynd ymlaen. Gwneud y cymysgedd ar gyfer yr creme pat, da ni'n alw fo, gair ffrenig, ond dyna di'r term, o llefrith a blawd di cymysgu. Mae fatha cwstad tew, jyst iawn. Llefrith mewn yn y badall. Tra mae hwnna'n cnesu, mae gennym fi bara brith yma sydd wedi pobi'n barod. Jyst di torri fo fyny, a mae hwnna'n mynd mewn i'r prosesydd bwyd. Fel mae'r llefrith yn dechrau cnesu, da ni'n adio y blawd corn. Wrth gwrs, fel mae'r llefrith yn cnesu a dofynu i ferwi, wneith y blawd corn twch efo. A fe fatha cwstad real plaen, ond bydd o'n really drwchus. Yna'n adio fo i'r bara brith, wrth gwrs mae'n a lot o flas yn fyma sydd hwn ydy'r prif flas. Fel mae'r llefrith yn cnesu, fel mae o jyst dechrau berwi, wneith chi weld, mae o'n twchu. Dwi ddim angen coginio fo'n rhy hir, ond jyst wneud siŵr bod ni'n symud efo wisg drwy'r adag fel bod nhw'n llosgi ar y gwylod. Ni. Fel o'n i'n dweud, mae'n fatha cwstad mewn ffordd.
hwnna gyd mewn ar ben y bar y brith. Cwbl da ni am wneud ywan i'r prosesu'r bwyd eto. A dyma ni, mae'r crem patisserie yn barod. Really trwchus, brown neis, a mae'r just ocla o bara brith. Mae o'n really yn hyfryd hwn. Right, dwi jyst am gorchuddio hwn, gadael o'r ochr, jyst iddo fo gael oeri dipyn bach. Tra mae'r bara brith yn oeri, da ni am gael y pot yn barod ar gyfer y soufflé. Beth sy'n bwysig yma, bod nhw'n llyfn tu mewn a bod nhw yn eitha syth. Y cwbl sy'n gynnu ni ydy menyn, reit mewn i'r gwylod, a da ni'n brwsio fyny'r ochra, a neud siŵr bod o yn gyfartal, a bod o ddim rhy dew, a bod o ddim rhy dena chwaith. Da eisiau just cyfro fo neis. Y cwbl da ni am reid yn y ffridge wedyn. Rwy'n peth eto, reit yn y corneli yn y gwylod, a wedyn jyst brwsio fyny'r ochra. Pan maen nhw'n oer, mae'r menyn di cledu, a da ni am wneud union rwy'n peth eto, menyn yn y gwylod, a wedyn fyny'r ochra. Wrth gwrs, be mae hyn yn gwneud ydy gwneud siŵr bod bob man o fewn y ramekin wedi gorchuddio gyda menyn. Wedyn, yn fyma, mae gen i siwgr a bach mwy o spice mewn yn y ramekin, a da ni jyst am droi o. Mae bydd y rhan fwy o siwgr yn dod allan. Jyst llnau'r ochr, a fel bod siwgr wedi gorchuddio tu mewn y ramekin i gyd. Mae'r ramekins y barod, so dwi'n jyst am wneud saws siocled yn sydyn. Dwi'n ei hufen a llefrith mewn y fyma. Wrth gwrs, gyda bara brith, mae te yn mynd yn hyfryd. Mae gen i chydig mewn yn y ffrwythau, yn y bara brith yn barod. Da ni jyst am reid chydig mewn yn y llefrith i fynd efo'r saws siocled yma. Da ni, fel mae'r llefrith yn cnesu yw'n, blas y te yn mynd mewn i llefrith yn hyfryd. Da ni am reid siocled mewn ail sosban. Wrth gwrs, da ni'n eisiau'r dail te yn y saws. So, cwbl da ni am wneud ydy dŵr gogor ar dop y siocled. A bydd tymheredd y llefrith ŵan yn ddigon i feddalu'r siocled a i wneud y saws. Paidwch reid y dôl ar y stof, oherwydd os da chi'n gordwymo siocled, mae'n llosgi'n really hawdd, a mae'n rhaid blas real chwerw, a dio ddim yn neis o gwbl. So ni, cwbl yn ei wneud. Cymysgu'r saws. A mae'r siocled wedi toddi. Reit, mae'r gwaith caled i gyd wneud. Mae'r bara brith pat yn barod gyda ni. Mae'r saws siocled, mae'r soufflé pot yn barod. Mae lot o bobl yn ofn soufflé a maen nhw'n meddwl bod nhw'n rili anodd. Maen nhw'n gallu bod yn temperamental weithiau, ond os ydych chi yn neud siŵr bod bob dim yn lan, bod na ddim kind of braster, bod chi'n metwtio, bod dim neud siŵr bod llaw chi'n lan neis, a bod na ddim olew, ddylia bob dim fod yn o reit. So fyma, mae gen i gwynwy wy. Da ni am ddechrau wisgio yr wy.
ddim rhy gyflym. Os ydych chi'n wisgo wyau gwynwywyr rhy gyflym, maen nhw wisgo rhy gyflym a mae'r ansawdd o wyau yn anghywir. Right, mewn â ni gyda'r siwgr, fel mae'r wyau yn dechrau wisgio. Fel ydych chi'n gweld, mae'r gwynwywi yn dechrau mynd yn really gwyn, a eith nhw lot mwy, eith y can y treblu mewn maint. Tra mae'r wyau yn wisgio. Ni. Y rheswm wnes i orchuddio yr pat, y bara brith, oherwydd os dydach chi ddim, bydd na croen eitha tew ar y top, a mae o'n anodd cymysgu hwnna mewn i'r swfflu. Rwy'n cymryd 150 gram. Wrth gwrs, fedrwch chi'n gwneud mwy na un parti gyda y cymysg. Mae'r wyau wedi wisgio. Ond beth sy'n bwysig ydy bod nhw dal yn rhedeg. Be maen nhw'n galw yn ribbon stage. Mae fatha ribbon just iawn yn dod o ddar y wisg. Os ydy'r rhy drwchus a bod chi wisgio rhy galad, wneith y swfflau just cracio fel mae o'n pobi wedyn. Mewn gyda tua trydydd y gwynwywi i ddechrau fo. A bydwch fod nofn ar y rhan yma. Cymysgu bo eitha calad. A wneud siŵr bod ni'n cymysgu y pat mewn i'r gwynwy. Yn gyfan gwbl. Wedyn mewn â ni. Gyda'r rest o'r wy. A jyst wneud siŵr bod ni ddim yn cnocio yr aer allan o'r wy. Dyna wneud yr swfflu yn ysgaf neis. Cam pwysig nesaf gyda'r swfflu ywan ydy llenwi y swfflu heb swigod aer. So dyna ni am wneud dau lwy mewn. Tap bychan ar y bwr. Tap bychan eto. Unrhyw cymysg sy'n mynd ar y tu allan, da ni jyst am llnau o. Dipyn bach mwy. Jyst tap bychan lawr iddo. Mae'r soufflés yn barod ywan i fynd mewn i'r poty. Reit, mae'r soufflés just yn barod. Dwi'n rhoi y saws siocled dolon just i gnesu fo, mymryn bach. Cofio peid a berwi fo, oherwydd newn ni llosgu'r siocled sydd ddim beth da. A dyma ni, y soufflés yn barod. Just roed y saws siocled mewn yn y jwg. Y soufflé, dyma ni. Soufflé, bara brith gyda saws siocled a te.